khe ci ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sen lung liap kei ni. Sia nuamsa Zogam tuang hong tung pah ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pah lun ding mi zatan hai bang a, sen lung liap lo aw, sianin nang huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pah lun ding mi zatan hai bang a, sen lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pah lun ding mi zatan hai bang a, sen lung liap lo aw, sianin nong huai dia, kamsate vangin takkhe takkhe ci ni. Hello, hello, hello. Takkhe Zomi dam maw? Leitung bup a om Zomi nu le pate damtek hiam o? Shalom, shalom, shalom. Zingpha, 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 sunpha, sunpha, nitakpha. Ci-in ah masa in ah kihopih hang ei. Tuni a diakin ah nitumna lam a dingin ah Sani nitak hi-in ah Kawlgam lamah, Asia lamah Nipi ni zingsang hong suak ding ahih manin ah zingthawh i nuam hiam o? Zingpha hiam o? ZPCC Fundraising Committee min tawh khatvei a thakin ah Shalom ci-in ah Zomi khempeuh hong nusiat ung ei. Tuni tak i online fund zonna i 1 million project nitak 26na zom thei kik dingin ah hun le vai masuante ding thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin tuni ciang hong makaih a, hong tonpih a, lam hong lak a, ma hong kai tawntung i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah i nasepnate tha hong pia, hong etsak, hong share sak le comment a kipanin ah sum le pai tha le ngal tawh hong panpih khempeuh Zomi nu le pa u le nau khempeuh Shalom ci-in ah lungdamna hong puak ung ei. Sunday hun nuam a zang kim dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la, i omna ciat ah cidam ludamna le nopsakna thupha hong tung ta hen ci-in ah Topa min tawh thupha kipai hang. I theihsa mah bangin ah tuni ZPCC Fundraising Committee min tawh i online fund zonna le i Zogam cialpi nitak 76 hong hi ta in ah, 1 million project i lut tu-in ah nitak 26 hong hi ta ahih manin ah tuni ciang Topa hong hehpihna hang bek tawh gam le lei itna veina tawh na kisem in ah gualzawhna tampi kingah ahih manin Topa tungah i lungdam mahmah hi cih tua khat hong masa in ah gen nuam hang in, tua mah bangin ah mipi khempeuh, tu laitak a hong lut khempeuh zong tuni in ah Zomite sungah khangthak i muan i suan thugen siam ahi zongin ah pilna siamnate gam le lei itna tawh hong genkhia ding zinmangpi zong i neih manin ah angtang mahmah hi hang. Tuni a online hong en kha le hong lut kha khempeuh hampha hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. Tua mah bangin ah i page pen a thak ahih manin ah na na share sak na ding un zong zahtakna lianpi tawh kicial phapha hang ei. I page lui pen kizang thei nai lo ahih manin ah tu laitakin ah media lam semte in ah vaipuak lai in ah a puahpuah laitak, a sepsep laitak uh ahih manin ah tawmvei hong kizang thei nai lo ding suak in, mailam ah i page lui mah zong i zat theih nading ah kuamah tekin ah thungetna ahi zongin ah nong panpih ciat nading un zong zahtakna lianpi tawh hong cial phapha ung. Tua ahih manin ah hih i page tak pen follow na bawlsak un la, like, share te na na piaksak un la, love te a kipanin ah na na piaksak tangtang un cih zahtakna lianpi tawh hong cial phapha ing ei. Tua hi in cin ah i 1 million project pen tu-in ah nitak 27 ciang dong hi in ah, tu-in ah kha thum sung, ni 90 sung project ahih manin tu-in ah upna kamciam a pia nai lo, gam le lei adingin ah a khenkhia nai lo Zomi peuhmah in ah ma nong panpih vua, tha nong piak vua, tha nong sanpih ciat nading un ah hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung. I theihsa mah bangin ah tua hangin ah i fund zonte hangin ah tu laitakin ah Zogam sungah Zogam bit nadingin ah a kem a cing Zogam galkapte training kipia in ah tu laitakin ah nek ding dawn ding a kitangsapna bang un ah i fund zonte kikhak in ah huhna panpihna kipia hi. Mi tampi tak i behlap nuam a, ahi zongin ah i budget tu ciangciang i deihzah in ah kilawhcing zo lo ahih manin ah tuni in ah gam le lei a hu a kem dia khangthak Zomite tuni in ah a diakin ah gam nihna gam thumna omte in ah nu le pate in ah sum le pai tha le ngal tawh nong panpih ding uh cih pen nitak sim a i gen ahih bangmah in ah tu-in zong a thakin ah hong gen pha nuam ing. In tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh mi zong kibehlaplap in ah training kah ding. Tua hi in ah i sum zatna, i sum zekna zong a mizui mah in ah kitangsapna hong tamto ahih manin ah tuni in ah i gam in ah nopna ngah hen, daihna ngah hen i cih a leh tuni in ah Zogam galkapte panpih a, tha pia a, sum le pai mah tawh mai pankhop loh a phamawh ahih manin tuni in leitung bup a om Zomi nu le pa kuamah peuh in ah i gam sunga migilo sagilote le i gal i sate i nawhkhiat zawh nadingin ah tuni in ah nang le kei vaipuak hi a, tuni in ah kua kumpi, kua kumpi hong kah ta leh tuni in ah Zogam maban pen Zomite mah in ah vaipuak lai-in, thuneihna lai-in ah tavuan i lak loh a phamawh ahih manin tuni in ah diakdiak in ah gamdang pan a om nu le pa, u le nau peuhmah in ah Zogam phuh nadingin ah nong kihel kim nading un ah a kicial behbeh hi hang. Tua hi in cin ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam sung galkapte zong cidam in ah i theihsa mah bangin ah Zogam sung vanna ahi zongin ah kitangsam bangin ah khua le tui, nu le pa tawh kimukhawm in i Zogam movement ding ahi zongin ah i Zogam maban ding kikum khawm, holim khawm in ah, Zogam sung vanna lawhcing takin ah tuni ciang dong kinei toto in ah, tua bangmah in ah mithak ahih kei leh khangthak pawlkhat training nasia takin ah kipia in ah, a sawt loin zong training man, hong man dekdek ta dih. Hong man tak ciangin ah zong, sang tuah pawi ci ni ei, training manna limtakin ah hong kibawl thei ta dih ahih manin ah, tua khat zong mipite in ah lawp mahmahna tawh i na ngak dih cih hong zek theisak ung. Tua bek tham loin ah hih training hong man leh maban a zom dih training kah thak dih zong tu laitakin ah khangthak tampi tak kibehlap hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. Zan in ah Tonzang khuapi sungah sikha lang cih thu i gen a, tua khit ciangin ah Tedim khua sungah galtaite damdam in ah ciah kik in ah, a ngeina bang i bat zawh kik loh hangin sangte damdam in ah kikah kik thei in ah biakinnpite ah biakpiakna kipia thei kik cih zan in ah zong i kigen hi. Tua mah bangin ah mailam ah zong galtaite ciah kimin i sang kim ah sang kihong kikin pilsinnate i zop kik theih nadih leh i biakpiakna i phatnate suakta takin ah i neih kik theih nadin ah zong mipite thungetna kitangsam bek tham loin ah mipite panpihna kisam hi cih hih lai mun panin ah hong tangko ung in. Mailam hun ah hih bang dahna le khasiatna le kahna hagawinate i tuah nawn loh nadin zong mipi u le nau, nu le pa kuamah peuh in ah thungetna ahi zongin, i khangthak thautawi tuamtuamte ahi zongin ah, a kisam lo nasepnate hong om nawn het loh nadin ah vaipuak lai in ah hilh tuakte hilh in, thunget tuakte thu ngen in ah mapang khawm ni cih zong hih lai mun panin ah kizawn phapha hang. Khai le tuni in ah online fund zonna le 1 million project Zogam phuh nadih ahih manin ah tuni in ah hih i page pen tu laitakin ah star zong kipia thei nai lo ahih manin ah tua khat nong theihsiam nadih un ah hong thum ung. Ahi ta zongin ah i GoFundMe te le YouTube channel te a kipanin ah, i Facebook page a kingah lian lo hangin ah i bank account te, i Zelle number te, i GPay, KPay te zong a number te suakta takin ah a ngeina mak bangmah in ah sum le paite kipia thei hi. Piakkhiatna suakta takin ah kipia thei hi. Tua ahih manin tuni in ah upna kamciam zong hih comment te mah a hong at un la nong piakkhiat nadih un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung ei. Upna kamciam hong piapia zong om in, hong pia nai lo zong tampi tak mah om lai dih i hih manin ah hehpihna tawh Zogam phuh nadin ah ma hong pang ciat un cih a thakin ah hong zawn phapha ung ei. Tua bek tham loin ah ei US lam a ding ah a diakin ah nitumna lam US gam a omte a ding ah Sani ni zingsang in ah, tu zingsang in ah Asia lam a om ZPCC, ZRA le supporter te tawh holimna le kimuhkhopna nasia takin ah kinei in ah nai 3 val hun nuam takin ah na zang thei ung cih tua khat zong mipite theih dingin ah hong gen nuam ung ei. A diakin ah a tamzaw tangmite vive hi in ah Singapore pan, Malaysia pan, Thailand pan, Korea pan, Sengam pan cih bang danin ah supporter, ZPCC, ZRA le supporter te tawh nuam takin ah kimuhkhopna kinei khawm in, theihnop donnop tuamtuam ahi a kipanin ah mailam kalsuan zia dih ahi zongin ah kikupna nasia takin ah kinei in ah holimna hun nuam tak kizang ahih manin lametna sangin ah mi zong, upmawhna bang sangin ah mi bang pawlcing mahmah in ah lawhcing takin ah, tu zingsang in ah Asia lam a ding ah Sani ni nitak, US a ding ah Sani ni zingsang in ah, hun nuam tak na zang thei ung cih Zomi nu le pate tungah hong hilh nuam ung. Nuamsa bek tham loin ah hong lut kha, hong kihel kha, gam tuamtuam Asia gam sunga om khangthakte ahi zongin ah, i mipil i misiamte, i muan i suante in ah tha ngah in ah nuamsa mahmah uh hi cih hih lai mun panin ah ZPCC Fundraising Committee tangin ah tua khat Zomi nu le pate tungah i nasepnate, i mabante, mipi tawh nasepkhopnate hong lakto, hong hilhto, hong zasak hi ung cih, tomin ah tua teng tu zingsang in ah ZPCC, ZRA le supporter Asia tawh kimuhkhopna tua khat hong hawmsawn to hi ning ei. I nasepna le i mabante limci to semsem, member zong kibehlap semsem, i sum i paite zong kibehlap semsem, i mapannate kibehlap semsem bek tham lo in ah, Zogam sungah department tuamtuam panin ah, tu laitakin ah zong ZPCC panin department tuamtuam a kikhen ahih bangmah in, tua department sung panin ah nasemte mimal zaval bangin ah tu laitakin ah Kawlgam sungah ZPCC masuan ahi zongin ah Zogam Charter siksan a kalsuanna ah ma kila in ah ma kipang ziahziah ahih manin, nakpi takin ah i masuan limci le thangah huai mahmah hi cih tuni in ah hong enkha nu le pa, u le naute tungah a masa in ah hong ko nuam ung. Tua ahih manin ah Zomite tu laitakin ah haksatna, gentheihna i tuah laitak hi a, gam sungah, Zogam sungah lungkiatna le lunglen khuangaihna le neihsa lamsate i sup laitak, i neihsa i mun i mualte mite in ah hong luahsak laitak, i gal i sate in ah mun hong lak laitak ahih manin, tu bang hun in ah i kipawl zawh kei leh, i ki-it zawh kei leh, i kipumkhat zawh kei leh, bang hun ciangin ah i kipumkhat zo na maw ci-in ah kei bang ka na ngaihsun zel hi. Mailam ah hih bang sangin ah gentheihna, haksatna tuak kha lai leng in ah Zomite hih sangin kipumkhat lai zaw dih maw cih zah dongin ah ka ngaihsutna om hi. Tua ahih manin tu laitak a i haksatnate tuni in ah ngaihsun khawm in ah, i gam i itna, i gam i ngaihna, i lamkiatna Zogam tuni in ah phut khawm lo dih hiam, lam khawm lo dih hiam? Ka gam ka lei it ing ci-in ah gam ngaihna la tampi takin zong sa a, gam it lo, gam ngai lo le i pianna i leitang a mangngilh zong kuamah om nai peuhmah lo dih manin, tuni in ah Zogam aiawh in gal le sa i tuah laitak a Zogam phuh nadia fan kizong nitak 76 bang a kalsuan khin, gal le sa i neih laitak, Zomite khitui naptui tawh galta in ah bei dongin lamet bei in i innte i lote hong kihalsak laitakin Zogam phuh nadingin ah hong dingkhia ZPCC Fundraising Committee te hanciamna tawh i fund zonnate tuni in ah maizumsak lo in ah panpih in ah tha i piak ding mipite tavuan hi lo hiam, vaipuak hi lo hiam ci-in ah mipite tungah hong zawn phapha nuam ung. Tua lungsim, tua itna a nei ngiat dingin ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen la, kipawlna a omsate phungvuh in, hanciam in ah, panpih in ah, tha la khawm, tha san khawm leng in ah i Zogam kiphut baih zaw lo dih hiam ci-in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. Biakna thu a gen leng in ah pawlpi tuamtuam tamin pawl phuh dih baih, kibaihsak mahmah in, ahi zongin ah pawl lianpi le pawl thupi le pawlpipi cingsuah dih pen haksa mahmah hi Zomite sungah. Tu laitakin ah US ah mi 30,000, 40,000 i om hangin pawlpi khat ah mi 1,000, 2,000 a pha dih kihamsa mahmah hi. Ahi zongin ah state khat ah, khua khat ah pawl 10 10, pawl 20 nih kiom in ah pawlpi i tam luat manin ah pawlpi picing taktak om thei lo hi. Tua pen Christian life kici thei dih hiam? Kipumkhatna kici thei dih hiam cih pen mipite ngaihsutna le mipite i dawnna hong hi dih hi. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat in ah kilang kapkap, kilang panpan, kikoko se lo in ah itna tawh mapang khawm in ah Zogam phut khawm ni ci-in ah hih lai mun panin ah itna veina le lainatna tawh Zomite tungah tha hong pia nuam ing ei. Tu-in ah tuni tak hun zang dih ahi. Hih lai-ah khangno i muan i suan Pu KS Cin, Pu Khual Suan Cin, hun pia nuam hang in ah, den a ka gen bangmah in ah Zogam phuh nadingin ah ma hong pangsate ahi zongin ah hong pang lai dihte hong hualkham ung. Nakpi takin ah hong hualkham ung. Tua ahih manin ah na piak nop na zahzah lunghiang lo in ah hong pia un. Zogam phuh nadingin ah kizek kizang bek tham lo in ah Kawlgam sungah nainganzi sep nading dongin ah vai tampi tak tuni in ah Zogam phuh nadingin ah galkap tha a kisap bangmah in ah nainganzi politics ah kimawl nading sum le pai mah kisam ahih manin ah, sum tampi tak mah zong kisam hi. Pilna siamna nei mi tampi tak mah zong kisam hi. Tua ahih manin ah gal le sa bek tham lo in ah tawlanzi hun sung panin ah hangsan tak le lunghiangna lau pipi luangkham mah a na a kisem hong kiphutto hong dingkhia ZPCC makaite zong zahtakhuai in ah pahtakhuai hi. Tuni ciang dong amau makaih khial het lo in ah A vui phan le hong gensia khat le nih om ta leh, tuni-in ah amau mapannate gal le sa lakah mite mapanpih dia i zot laitakin ah kuamah luangkham a hong kipiak ngam loh laitakin hangsan taka hong kipiakhia i makaite pen nakpi takin ah thupi in ah zahtak huai mahmah uh ahih manin, tuni-in ah i makaite panpih in ah tha pia in ah hi leng, a sawt lo-in ah i mipil i misiamte vaihawmna le i masuan hong limci mahmah dia Zogam kiphut zo ding ahih manin, tua lungtang le tua itna le tua kiphungvuh nopna kuamah kideidan het lo-in ah mimal sungah, Zomite sungah kipumkhatna lungsim i neih ngiat ding pen nakpi takin ah thupi ahih manin, tuni-in ah minthan nopna tawh na kisem peuhmah lo-in ah, bangin ah mite nong gensia in nong langbawl in ah, i mel i sate ut bangbang nong bawl ta leh lungkia het lo a nasemte pen phungvuh tak mahmah hi. Gal lak sa lakah, kosiatna gensiatna lakah lungkia lo a, tuni ciang dong makai hong semtote zahtakna pia in ah panpih ni cih zong hih lai mun panin thang pia nuam ing in. Tua mah bangin ah Zogam phuh nadingin ah sum le pai tawh hong kihel nuamten comment ah hong at un la, ni 90 sung piak nih piak thum suah in ah mapang khawm ni cih hong zawn phapha ing ei. Tu-in ah zahtakna lianpi tawh tuni tak hun hong zang ding Pu Khual Suan Cin zahtakna tawh sam in ah amah hun a pia hi ni ei. Lungdam ei mipite. Damtek hiam o? In bangbang le Zomite ki-it vive hi in ah, nidang lai in ah ka pa'n hong gen theih zel khat in ah, NUP le NLD cih khat om om in ah, kisia mahmah in ah, a tua pen hong pai toto, hong pai toto in sawt ciang hong veng in ah, tua la nainganzi a kisiate pen bata zi hun ciangin ah hong kilem uh hi ci-in ka pa'n hong gen ngei in ah, tua ahih manin Zomite pen hih tawlanzi hun a kikoko a i hih khak loh ding, ni khat ni ciang hun hong cing leh a ki-it ding beh khat, phung khat, u khat, nau khat, nainganzi piatana, tawlanzi piatana hangin ah i khua khat tui khat, beh khat, phung khat, unau khat nangawn kinuak zo a, mite hanga nainganzi hoih loh hanga tua pen tua zah dong ciang i tun loh ding a masa pen in ah, kei bangin mipite hong hanthawn nuam ing. Tawlanzi i cih leh zong, tua tawlanzi tungtawn a ken bang tawlan, ka tawlan bang hiam cih tel a, minam movement sem khawngte pen taih kha lo a, hoih tak mai sep ding thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh ni khat ni ci i maizum ding hi. Movement a kici khat pen i tel ding thupi. Ei Zomite in ah a haksapi khat pen, tawlanzi, ahih kei leh naingan a zi, nainganzi, a miuta zi, a miuta nainganzi cih teng, hih teng khen thei lo i ciang a, tokpek gawp, gawmpek gawp i ciangin ah u khat nau khat, beh phung khat nangawn kisiatna piang hi, ahih manin ah tuni in ah hih Zomi movement pi taktak pen i hanciam ding. Tu laitakin ah tuipi tungah en leu cin tuikhu teng hong kimu ding a, ahi hangin ah tua tuikhu teng sangin ah a nuai a tuikhal pen nak tamzaw mahmah lai hi cih hong gen nuam ing. A khiatna in bang hiam cih leh hih ZPCC fundraising zong a, a awng, ahih kei leh a tute a thugen khat peuh zong, no lam panin ah no i penia zi chin tawh nei lo ciang zong sen niam sam mah nute, ahi zongin ah hih ZPCC i a tawdap pha Zomi movement pi a paipih i siapite pen tua tuipi sungah tuikhal a tamzaw a om lai mah bang mipil tampi takte i hong sepkhiat, minam itna tawh hong sepkhiat ahih manin ah, muanhuai kisa a, a kizui ahih manin ah, ko hih dan a a paupaute pawl kei leh tuikhu leng teng hi phot hi ung a, a sungah a khal tampi tak a om lai bangin ah, a muanhuai minam makai, minam it, a miuta nainganzi tawh a sem a mapang 88 pan kipan 98 dong a tu dong ciang mah Kawlte lungsim a thei vilvelte i hong pattahna uh a kiphungvuh ahih manin ah tua pen lungnem luat ding hi lo hi cih a masa in ah kigen nuam hang. Tua ciangin ah, a thalawp buai mahmah ci ding hiam, nainganzi ahih kei leh leitung pianzia thu i hih ciangin ah, i kip i paam thu le la i kan mah bangin ah, i innsung ngal ahih kei leh i innpua ngal a nih a etkhop kul. Tua ahih manin ah tu laitak pen nainganzi tongtattu ci ding hiam, nainganzi siam, nainganzi a siamte i muhkhiat Kawlgam sungah tu laitak pianzia bang en pak hi leng, ei khat veivei ciang i Zogam bek ki-en kha in ah, i kim i paamte bangci nainganzi kimawl ci kiphawk kha nawn lo. Ahih kei leh hua khang lamteng en bek in ah i Zogam phawk kha nawn lo in ah, i Zogam pianzia, i Zogam sungah bang thu piang ci kiphawk kha nawn lo. Hihte nih kikal ah, hihte nih a kithuah khop loh phamawh ahih man tuni takin ah i kim i paamte i kimawlzia tawmkhat kihawm sawn leng in ah, hih dan a bangci dia blackboard le Bible study dan a a kihilh kei a na khat hi lo i hih manin ah, tu laitak Google khawng ah zong en leu cin a pai zia hih tainta khau tawiten tu laitak pen ngam kituh hun in ah, bang lauhuai mahmah hiam cih leh, a tomin gen leng hih Kachin Independent Army te bel gen nawn kei ni in ah, ei tawh kitetsai ding bang cia hong hi thei ding, a hi thei ding thu le mite in ah a sun mang uh, ahih kei leh a zan mang uh, ahih kei leh tangthu focus a set ding uh hong kisem kha ding hi cia nainganzi tamate i muhkhiat teng tawm khawng kihawm sawn leng a theisa zong um ni. Ahi zongin ah a lauhuai mahmah thu banah a lam ethuai mahmah Zomite in zong hi thei ding hi. Ahih kei leh pawlkhat in ah upna tawh SAC do i hih manin ah a um zo lote pen Pasian a muang lo hi, upna nei lo hi, ci hi. Tua sangin ah kei tu laitak ka up pen Zomite, Zomi movement i paipih in ah Zomi state ahih kei leh, Zomite a tuam a ki-ukna cih khat upna tawh kila hi in ah, Piancil pan simto ciatciat leng Abraham pianzia pan Hebru Lai Siangtho na khup lai hi, tua pen upna hi. Tua ahih manin ah hih upna a kinei Zomite i state cih khawng i up pen upna nei mite nasep hi. Tua ahih ciangin ah, Zomi state khawng a cite pawl pen upna nei nai lo, Lai Siangtho a sim lua nai lo hi mai ding hi. In ah hih tun kong gen nop ah hih PDF i cih pen, PDF cih ciangin ah pawlkhat in ah amau a dingah na ngaihsun, pawlkhat in PDF pen bang hiam a long form zong thei lo ve maw. People Defence Force, mipi a dingah amau pen a nuntakna piakhiate PDF te pawlkhat in ah i laipinna khawng sa ziau in ah, tua ciangin ah a lauhuai mahmah pen hih tu laitakin ah, TNLA te hih Shan Pyine i cih pen a taktak a mi pen ngam deih vive, amau vi minam tawh a ding nuam vive hi in ah, TNLA cih khawng, MNDAA cih khawng pen uahte bel kuaman khoih kha lo ding. A yang in ah Shan, tu laitak bang Shan Pyine en leng bang dinmun hong tung hiam cih leh thum le li bang kiphel kham zah dong ciang ding a om e maw. Tua thau tawite na amau i ne ciang bang deih hi in ah, TNLA te bang hi leh i lai mun sa Namkham cih khawng, Muse khawng hong hi pian hi a, MNDAA te leh Laukai cih khawng, Lasu cih kim khawng amau hong luahsuk pian maw. Tua tak ciangin ah hih a huahte bel gen nawn kei ni, hih Shan te veve hih Shan State Army North SSPP te khawng, hih South lamah a om Shan State Army RCSS cihte khawng hong hi ding in ah, amau teng pen hih teng khempeuh amau mun tek hong, Shan State cih khawng zong a um nawn lohna mel maw. Bang hang hiam cih leh hih Pa-U Palawng cihte khawng in zong amau zong amau le amau a ding nuam a, amau state a deih a, a kipanpan ta. Tua hi ciangin tu laitak a PDF te i gualzawhna sanga Tainta thau tawite i nasep zia hong nasia zaw le lawhcing zaw maw. Tua danin paisuk leng ei a dingin a lauhuai mahmah le a hi thei ding thu khat hong om lai in ah, tu laitak a AA a thahat mahmah AA te pen a pu a pa khang uh pan a amau pen i gen zel mah banga hih amau tawngpai lam tu laitak Chin State sua tawngpai lam pen Matupi, Kanpalet cih khawng, Paletwa cih khawng amau a dinga a sun mang uh, a tup a ngimna uh, gentehna bang amau pen tun hat mahmah hong la suk hen la hi leh, hih Irrawaddy tai sung khawng ah hong nawksuk hen la, pating khawng hong lasuk hen la, Paletwa khawng hong la, amau pen amau le amau hong ding leh hih Chin Pyine sung pan i sanggam pawlkhat in zong tu laitak a Chin State sungah kilem lo a, kivak zo lo a, kingal nei a um om sang pen amau tua sung hong um nuam zaw ta ding. Tua mah banga nidang limlim a amau pen Paletwa pen Arakan Hill cih tangthu om khin banah amau a dinga hih college khah khawng pen amau pen situi khawng na zang zaw maw? Ei Zomite bangin le Kalaymyo, Kalay University i zat dana amau pen hih situi khawng na zang zaw e. Tua i ciang hih Arakan tenah bang ciang hong sem ding hiam cih pen i Chin Pyine tawngpai bang hong la hen na hileh lawmte pen tua sungah hong um dingin tua sung pana amau suahtakna kim khat a tuama ngah kik thei ding. Tua pen AA te i thahatna tungtawna ahi thei ding thu le i sanggamten zong tu laitaka Chin State buaibuai sanga zong a uthuai zaw le ahi thei ding thu nainganzi siamten tua dana na mu maw? Tua i cianginah tua le Zomi movement e le Zomi State e le piang thei lo ding maw cih khawng mi khuan um ei ve. A pian theih nading thu bang um hiam cih leh tu laitaka Chinland Council ahih kei leh Chin Brotherhood, Chin Brotherhood Alliance cihte khawng et tak cianga bang hong um hiam cih leh miauhpai a dinga pen AA ten pen ei miauhpai khawng hong lunggulh hi lo. A lepai hi leh Khalkha, Thantlang, Falam. Miauhpai pen ei Tedim, Tonzang, Cikha, Khaikam hi phot. Tua le tawngpai pen amau a dinga sipuazi hi te le ta le tangthu khempeuh tawh kizop nading uh a bang cia tetti dinga tampi na nei khin uh ahi cianga tu laitak pen tua thu hong um. Tua le Zomite in en bang sem ding? Tu laitaka Chinland Council i kicih pen a taktaka Lailand Council ahi ve, Laimi Council ahi ve a thu a maw? En tua i phawk loh hi na, nainganzi a za a tua amau hih Chin State a lepai teng ci ni. Ei nidang inah Chin huih dita i um lai inah hih i tawngpai i sanggamte pen amau pen ei tawh kipumkhat nai lo. Tua mah bang pen long cha so a zong siang gen lian leng ei Zomi ta de Pu Thawng Za Khup hong kihel aite ei a dinga tua pen mun khat kinei ina a taktak ci le amau pen sanggam tawngpaite hong um vet lo e. Tua i ciang hih Panglong seidat cih zong hong kimang nawn lo thei maw? Panglong bekbek i focus le zong hong lem nawn lo thei, leitung paizia i kilum le tai cianga tua bang dan hong paito ina tua hong hi zenzen le i sanggamte pen hih tawngpai lamte pen Panglong cha so a zong amau kihel lo. Falam, Khalkha, Tedim tua teng bek hong hi ahi cianga ahi hanga tua Khalkhate i hih Chin State a lepaite i kusa biu Pu Kio Mang i a teng pen tu laitak amau ina Laimi Council ahi ve taktaka a spelling a a gelh nai lo bek hi na amau tup taktak tua hong hi. Tua hong hi mawk ahi cianga Falamte hong ut lo ding. Zomite na ei kupai oso khuan dita cih khat ngah hi leng amau a dinga bang hong um hiam ci Falam in Zomite i mailamah Zakhai ten zong Zakhai Pyine hi lo inah Zakhai Greenland cih khawng ahihna mel kithei lo, a min kilaih thei lo a. Tua mah bangah ei Zomi ten zong Zogam Council maw, ahih kei leh Zomi State maw cih dan kivaipuak khawm na tua sungah sanggam unau Falamte bang pen naingan i siam leh lem mahmah, lem thei. A lem kei penpen le ei i tup pen Zogunpi Chindwin mit ciang ahih leh hih Falam ngamgi ciangah kuate kila thei dinga, kuate tawh politic kimawl khawm thei dinga, ei unau khat in a kua kigen thei ding hiam cih leh unau Ngawnte maw? Tua Ngawnte ka cihna sungah Ngawn pen, Ngawn tual le hih Bualkhua le Phaizawl pen a pau uh tuam. Hih Ngawn tualte pen kua teng amau i bazarpi paina pen Saizang tawh, Mualbem tawh, Langzang tawh, Heilei tawh ahi ve. Amau a dinga mawtaw lam sakol tawh van a lakna uh pen ei Tedim myone sung bekbek Meitei ngun hong kan ahi cianga Falam myone bel, Falam myone sung om. Tua cianga sisan a zah hi ta leh, nenamei a zah hi leh pen hih sanggam Ngawnte pen ei Zogam sungah pen lut thei mahmah ding. Tua zah dong cianga i makaiten pen muhna hong nei uh hi cih a lauhuai mahmah thu le a lawphuai mahmah thu pen i tel ding hi na. Chin Brotherhood i cih pen bang cianga muanhuai a muanhuai lo i cih leuleu tak ciangin ah hih council tampi tak, CNF ten council tampi tak hong piang in ah tu dong ciang awngmian muh ngah lo. Awngmian muh ngah lo in ah bang ciang a awngmian muh ngah lo hiam cih leh amau pen nainganzi party pan lah Chin party ong ngei lo in ah Pasian huhna tawh tua NLD hun sungin zong UPCDJC cih khat ahi a, i bangci dia mi kigawmna, kilemna tawh kisai committee khat um ahi ve. Tua lai-ah a nai-ah party te hong pai tak ciang a ZCD pan in ah Pu Zam Za Mung hong kihel pah ahi ve. Tua in i Zomi a i din cite, i minam a i din cite na khat hong kihel in ah a Chin party pan a amau a kah ding om lo. A kah ding om lo ciang a CNF te pan a Lian Mung Sak hong kihel. Tua i ciang a party lam a minam party a pen guallel mahmah i ciang a tua NLD aana hong kiteng tak ciangin ah amau a khuan a zi hong la uh in ah amau i hun neih theih ding hun party te lah bangmah tang thei nawn lo ahi teh ci-in ah nidang a a lunggulhgulh, a council lunggulhgulh uh pen hong cing suak in ah tua pen amau a ding a council kician amau i upadi a phuat zawh uh, amau le amau constitution a at uh pen tua hong hi pan ahi ve. Tua hi ciang hi en kak leng hih ZPCC te i Zogam Charter a at uh pen pawlkhat in ah tel lo in ah hih assembly cih pen hih Zomite pen kigawmkhopna parliament a kinei gige ahi ve a taktak a. Hih pen Zogam parliament na hi gige in mailam ah lotlat takin ah suakta takin ah hi leng hih pen a min zong a kikhel thei lua maw. Kikhel thei lua in tua sungah Zomite in kikum dingin ah tua bang dan a paito dingin ah hih pen Zomi movement pen tu laitak ah i thapiak ding, ngalkap hat ding, tua tak ciangin ah ZPCC hatsak kul. Tua ciang ZPCC in ah pau siat lo in Zogam sungah a Zogam Council ci lian ah a lawh loh hang Zogam a ding a council kician le thukhun kician drafting deihtak a a suai masa penpen ZPCC hong hi pian ahi ve. Pawlkhat in ah tua hi ZRA Eastern thei kei un 2021 ciang a Japan mawk in ah uliante beng thei in te ci pong mawk in ah tua a cite khawng zong na thei ding uh ah ZRA Eastern Command pen 2013 in ah Thailand khawng ah zong amau liaison office a na hong uh ahih manin ah a thei lo a kinei hiam, ahih kei leh bang ciang hiam ti thei keng in ah tua bang dan a hih i minam sungah hih dan a Tainta thautawi tu laitak a Tainta thautawi teng in ah ngam le minam lunggulhna hong nei uh in ah lawhcing mahmah in ah NUG suaizi cihte pawl tawh kul lo a amau awngmian muh a ngai ve. Tu laitak a an amau lak ziahziah cih pen tu laitak hih junta SAC i amau i kidal zawhna taktak pen tu laitak pen Naypyidaw Zangkung cih khawng ciang bek hong hi pian in ah a tua lo khempeuh Tainta letnet kai a poi in hi in ah amau pen tua hong ding vat ana teng ciang hong ding vat hi lo. Ahih ciangin ah hih thautawite bang ciangin thupi hiam, minam thautawite bang ciangin thupi hiam cih pen hih lai-ah hong kilang. Tua ciang i sanggam AA te i tamai a zah, a pu a pa ngeina a zah hi leh tawngpai lam tua teng hong la hi zenzen leh Zomite zong ei Zomite a dingin ah hih a um zo lo, Zomi state khawng um zo lo a piang zo kente a cite zong upna nei lo pawlkhat banah ei pen nainganzi sungah hih ZPCC sungah ahih kei leh Zomi movement sung kalsuante pen pausiat lo a, amau Kawlte i lungsim na tel lo mahmah ahih cianga amau na pau nawn lo khamta ci ding, Kawlte lungsim khamta ci ding hiam? Kawlte lungsim a kham khit ban uh ah hih i Zogam Chin State sungah i kibawl dante zong amau na tel lo ta ahih cianga pau let, pau vet nawn lo amau. Pau nawn lo na practical liana amau a sep sawm ahih cianga tua ahih ciang muanhuai kisa kei bang a zui ngam maw? Hi na tulaitak pen i makaiten bel amau online khawngah media khawngah ngaldo sawm lo zaw inah a sung pana sem ding, mahamei tampi tak nei ding, party lai pana nei ding, ngalkap lai pana nei ding cia amau a na sawm ahih maninah, Zomite pen tawlanzi i sep leh tawlanzi danin pai nin, i minam gensia kha lo ding hiam, nidang cia i maizum ding. Tun tua na gensiat hanga tawlanzi pi cih pen a hun um, a hun um inah a miutazi cih pen nang na sih hang na tu na tate um ahih cianga tua a miutazi pen bei thei hi lo. Zomi movement pen a paipai ding ahih cianga tua tak ciang na maizum ding ahih cianga tawlanzi na sep le zong sem khinkhian zaw dingin Zomi movement khawng taihtaih lo ding. Na taihtaih a le na maizum ding. Tua ahih maninah hih Tainta thautawi tengin hizah a ngimna amau i dream tampi takte hong semkhia ta ahih leh Mailam ah Zogam ah kuan hong semkhia thei pen ding. ZRA Eastern Command lo dang om thei lo ei ve. Gentehna in bang gen nuam hiam cih leh, nidang in ah 90 kum a Pu Cin Sian Thang in Tedim pan hong ngah, Pu Thang Lian pan Tonzang pan hong ngah in ah, NLD pan Pu Ngin Thang in ngah ei ve. Ai a Pu Ngin Thang in a ngah hang a, aman lohpai khuan bangci a ngah vet lo. A hang in amah NLD pan ahih ciang a, i pute na gensa bial mahmah, minam a i dinte tanna pen i pil man a zong hi kei, i siam man zong hi kei, ahi zongin ah i minam kilo lo thei ci ahih ciang a, hih Zomi movement sem khawngte pen amau i lawhtak a um loh hang, Zomi a kici a utte a buang dingin ah, a Zomi kilawh theih nading a a paipai, tua kikawmkal ah nainganzi zong dam a hong kimawl toto ding, i lawhcin le zong hamphat, i lawhcin kei tun, tu laitak pen tawmkhat gen lai pak pong leng, mipil tampi takte in ah a kam uh a thugen uh laih kawikawi in ah, tu laitak tawlanzi taktak pen a hoih lua hi e, i um mawkmawk sang a hoih zaw maw, i sep loh kuan hong pia lo ding. Ahi hang tua nasep sa manin na mai-a tawlanzi sem masa, na mai-a minam adingin pek khat pek nih a pilna siamna sit lo a, a umte pen ko kha kei leng hoih ding. Bang hang hiam cih leh, tua i ko khak leh khangluite in paunak na nei ve, vokin bawl leng bawl lah ing, akin bawl leng bawl lah ing, a cih na suak ding ahi ve. Tu zawh kum 4 kum 5 tak ciangah hih pen tawlanzi hong bei ding, hong bei tak ciang na maizum ding, na tu na tate sungta makta khawng hong kinei ding. Tua tak ciangah, aw, ka minam ka simmawh, hih tawlanzi hanga, ahih kei leh nainganzi hanga ken hih a miuta hi pen sawlkak kha hamsia si nge ci ding na hi ve. Tua ma a kihilh ding. Numeite zong pil mah uh teh, ahi zongin ah khangluite in ah Pasian kha paunak na nei ding. Numei hilh loh pil zo lo, sailei den loh tangpha zo lo ci hi. Numeite hilh lo a pil lo a ci hi nuam zaw keng in, sailei nangawn i den lo a tang hoih zo lo ahih cianga, tua minam nasemte khawng taihtaih kei zaw ni in, phungvuh zaw ni. I minam i lawmte in ah Zangkong level, Mandalay level, hih taineh pine 14 kikal sungah nainganzi kimawl dan pen en ban lo i hih cianga, tua banga i ngaihsut ding kisam. Tun Pu Hau Mung in hong gen zel in ah, hih Kawlgam level tawh kisai bel, ken bel a taktak Chin State level a gen nuam zaw hi ing in, ahi zongin ah no zong thei khin nei ta, miuta zi, ahih kei leh tawlanzi, naingan a zi, nainganzi khit teh naingan a zi om lai e. Tua sungah ken bang sem pen cih pen kiphawk a, i sep ciat i mainawt ding thupi a, nang i tawlanzi sep manin ah a miuta nainganzi semte khawng na langpan sawm le tua kitangtung thei lo hi cih pen mipite kitelsak ding hi hang cih banah, ei Zomite in ah nidang in ah i masa Zo, a politic lam ahi lo hangin ah Pasian in ah hong telsak ST Hau Go mahmah zong i lawmte in ah TBA, HBA, FBA in ah thukim in ah Saikah khua ah GS te, ZBC GS te pen kha khat ah 300 pia ding hi ci a lungkimsa, a sum pen TBA in a kim a pia in ah Khalkha ten pia nuam lo. Tuate Falam ten zong pia in ah a cing a pia lo. Tua tak ciang Falam makaipa Za Duh in ah bang ci hiam cih leh, Khalkha ten ah ko pia kei nung ci phot malam. Tua hi ciangah i lawmte zong sanggam ahi sam hang i pu i pate na thuak khin a tawptawp ciang i ngial kidawk veve ci a, tua pen pilvang huai in ah, sanggam tu laitak a tawlanzi semten zong Pasian in hih i miluite mawhsaksak na uh ciang a na theih nading uh a kum nih le kum lang khawng CJDC ah hong sinsak ahi ciah tua pen ka lungdam mahmah maw. Bangci dia amau a ngial uh kidawk veve, no zong na thuak zo tuan lo na uh cianga, tua bang dan hong pai in ah na theih nading uh a zong belh hi zaw sam in cin, SD Hau Go bang bangci zen mawk hiam, khasum piak ding thukimsa pen pia nuam lo. A yang Falamte khat in ah, Falam pa makaipa in ah, siapipa aw, hong maisak in, Khalkhate cihna bangbang a hong zui kha ung, zui kha ka hih manun ah hong maisak in ci a thum ngeungau ei ve. Tua bang a i pu i pate na thuak khin ahih ciang i sanggamte tawh bel kipawl loh ding bel hi thei lo napi, a tawptawp ah i ngial dawk ahih cianga, tua ciah i nainganzi paizia pen Zomite in Zomi movement pen nawt ding, Laite in Lai Council, Lai State nawt lel ding. Hih Tawngpaite in zong amau utdan ahi lel ding, tua pana hoih taka na i sep ding, hoih in ci ei cih dan khawng in ah kihawm sawn hi hang in ah, tulai pen a pil vive hi man in ah, doctor vive hi ung ci nai man ah, mipilten zong ko mi lungmawlte nong makaih uh le ko a zui pahpah. Ko zong hai ka uh ciangah a pilte va zong in ah a pilte zui pahpah lel kai ve ua. Tua dan hi in ah, doctor i hi hangah minam a ding nong sep kei leuleu lel ah, Kawlte in ah khemia do doctor sasa sura nga do mati bu a cih dan ah, doctor sasa cia min i letsak mahmah ang, Kawlte in a man nading uh na thei lo mawk e cih dan khawng ahi ciangin ah, a doctor ten zong minam a ding semkhawm ni, politician ten zong semkhawm ni ci-in ah, tua teng tawh ki-it nading mah, kilem nading mah ngamsiat hangin kimudah kei ni, beh khat pung khat, u khat nau khat, biakna khat, Khristian khat hi hang cih tua teng ci ni le hong sawt khante, sorry mahmah ei. Lungdam ei, Pa Thawng Zam. Lungdam ei, Pu Cin, zang nop mahmah ei. Tuni in ah Zomite in ah a theihhuai khangthu ahi zongin ah Kawlgam nainganzi khangthu tuanthu ci ni ei, tangthu maw, tampi tak Zomi khangthakte theih ding nang hawm sawn cin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Na gente lakah thupi ka sak mahmah khat, tawlanzi le amyothazi cih pen Zomite in ah kikhen siam khol lo maw? Tua ahih manin ah hih pen khen theih ding a thupi mahmah ding ah ngaihsun ing in. Hih bangin ah khangthak tangthu siam, tangthu thei nang bang nong om khak nakpi takin ah angtang le thangah mahmah hang ei. Mipi lam panin zong thangah mahmah na comment ah mu ziahziah hang in ah, maikal sungah zong hong kigingto zel inla, mailamah zong hanciam khawm ni cih zahtakna lianpi tawh hong zawn kawm ung ei. Tua hi in cin ah mipi lam panin ah zong i thangahna om mah bangin ah, a sum a pai i fanzonna zong ahih manin, tuni in ah a thu a la a hoih mahmah bangin ah a sum a pai lamah zong, comment lamah zong hong hoih mahmah le a nuam mahmah ding hi sawnsawn ei guai. Tua ahih manin ah hanciam dih vo, comment khawng at suksap dih vo. Gam Zogam phuhna buang dih. Tuni in ah mipil misiamte kihanciam in ah, thasan in ah, gam le lei ki-it nading, i mi sa i ki-it zawh nading ci-in ah, i mipil misiamte zawn in ah, hun bei, tha bei, mataw hun neih sunsun khenkhia a hong kipiakhia i makaite zahtakna i piakna buang in ah zong, i gam i lei a ding ah mah pangkhawm lo ding hiam cih tuni in ah thakin hong zawn nuam ing in, tu in ah la khat ngaikhawm dih ni. Zogam ngaihna la khat ngaikhawm ni le, lungdam ei. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong a khe ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngah kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en hi kei. Khuavak ni hong tang ding hi. man in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige uh. Khuavak ni hong tang. Lungkia kei o, Zomi, lungkia kei o. Ina, Idol Mungpi tung panin ah thalakna, thapiakna la i zak mah bangin ah tuni-in ah Zomite gal le sa tuakin haksatna tuamtuam i tuah hangin ah a lungkia lo dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen la. I tuah haksatnate tungtawnin ah lesson learn in ah mataw kipuahpha, a beisa sungah i thanemna, i zawnkhalnate enpha in ah mailam a dingin ah ngimna kician le gelna kician a nei i Zogam Charter siksan in ah Zogam phuh nading le Zogam state ngah zawh nadingin ah i mipil i misiamte in ah lampi a na sialsa uh, tua lampi tawnin ah lungkia lo in ah Zomite han lungciam in ah mapang khawm ni cih hih la tungtawnin ah i thangahna le a thakin ah hanthotna, thapiakna kinei beh hang ei. Tua ahih manin a diakin ah tuntung i page hong siatna hangin ah supna lianpi hong tam mahmah ahih manin mipi lam panin ah thapia nuam, star pia nuam mahmah ta le kipia thei lo bek tham lo in ah tu laitak a thak ahih mahna tawh kizui in ah zong online panin ah a beisa zah pen kipha zo nai lo ahih manin ah tua khat zong mipite in ah i page luite i zat kik zawh nadingin ah a thungetna i zongin ah hong phawkpih un la. Tua mah bangin ah hih i page thak zong follow ahi zongin ah na na piaksak un. A sawt lo in ah star te i ngah zawh nadingin ah zong na na hanciampih un cih tuni-in ah mipite tungah huhna hong ngen phapha ung ei. Tua hi in tuni tak zong upna kamciam khawng comment ah i lamet leh tu dong kei kiang panin ah a mu nai lo ka hiam? A om khak kal leh hih lai-ah committee member ten zong no kiang khawng a hong suah khak kal leh na na etsak un la. Comment ah zong Zogam phuh nadingin ah mang pang un, hong panpih un ci-in ah itna tawh hong zawn phapha ung. Tua ahih manin ah i project zong hih lai-ah hong kisuaksak mah bangin ah dollar 1000 pan a tungsiah ahi zongin a nuaisiah ahi zongin ah i piak zawh zahzah i page ah i suaksak sa om mah bangin ah mangngilh lo in ah hanciam in ah Zogam phuh nadingin ah mapang khawm to zel ni cih hanthotna le cialna hong nei beh nuam ing in. Tuni tak hih lai-ah hong kihel Pu KS Cin in ah gen nop ahi zongin ah, hatthot nop ahi zongin ah, puahphat nop ahi a nei a leh aman hun hong la to lai hen la. Tua khit ciangin ah Zogam Zomi a dingin ah thungetna hong neihsak in ah tua tawh tuni tak i hunte hial bawl ni maw? Pasian in hun pha hong piak kal leh mai ni li ni, ni nga ni, Sani ni tak ciangin ah cidam in ah i maban zom kik in ah kimukhawm kik dih hi hang cih zong kivaikhak hang ei. Tua mah bangin ah hong share sakte lungdam in, comment hong piate zong lungdam mahmah maw? Na na share sak lai un la, comment zong na na piaksak un la, GoFundMe khawng ah zong na na thunsak un la, i zelte zong na thunsak un la. Tua bek tham lo in ah follow zong hih i page thak pen na na piaksak ziahziah nading un ah hong cial phapha ung ei. Tu-in ah Pu KS Cin gen nop a neih leh zong gen khuan pia lai in ah amah i deih dandan in ah a tawpna thungetna tawh hong khupsak nadingin amah zahtakna tawh cial kik hang ei. Aw, lungdam i ko ma in ah tawmkhat ke bang cia mipite i thum nop khat ah i gen nop a mi a gen siasia le a mi a langpan kei cih i sam kei. Tu laitak i theih ding ah tua i sanggam CNF ten a Chinland Club a kici nidang a 2011 khawng pan a Global Chinland Club ci-in tua pen a fund sum pen CNF te a ding a ngiat a a zon uh hi in. Tu laitakin ah i sanggam Mizo lasiam Dai Du I le Lian Ding Pui zong concert bawl in ah sap kawikawi hi. Khat veivei ciangin ah amau pen politics siam ahih manin ah i sanggam Dai Du I ten zong in ah nidang in ah Manipur ah Zomi Nam Ni sam ngei ahih manin ah hong thei uh in ah a paipaina uh ah Zomite tawh ka kimu nuam uh hong ci thei in ah tua tak ciang en tuate pen na ki-um kha in ah, a za nga nga khawng na kipia kha maw. Ahi hang tua nitakte hun a zat ding uh cianga amau laite numei khat, Mangkang pasal nei khat in ah, deihtaka TV ah hoihtaka hong sinpia in amau i project ding, amau i sep ding teng hih Paletwa Kaladan project le Mizoram to Chin State ci in ah, tua a gengen teng khempeuh pen Khalkha le Thantlang hi lawmlawm mawk ahi cia, tua Chinland Club khawng ah zong Zomite i pilvang le Chinland Club concert a kibawl ciangin ah i sanggam Mizote a kihel man khawngin zong kihel se dah ni, i pilvang huai lel cih khat kihawm sawn nuam hang. Tua takte khat bang om lai hiam cih leh Zomite pen a long form khat zong, ABC khat zong a bang ai tam ci kikan nawn lo in ah, kikhen thei nawn lo gawp e. Gentehna Zoro, Zo Reunification Organization pen pawlkhat in a Zo cih tak cianga kuate pau le ko a hi cih dan khawng na nei un ah, hih a Zo kici pen a kuate huam cih khawng kingaihsun nawn lo thei. Tua ahih manin ah tu laitak i gen nop in ah nunga Lawngtai ah sandah pia AA te deih kei ung a cite pen a tomin ah khangnote in zong i theih dingah, amau a diakin ah Lawngtai sungah omte pen Lai Autonomous sungah a um Lai i cite Khalkha kampau teng hi in ah, tua pen Mizo gam thu zawh lua in ah, tua sandah a piah uh lungphona a nei uh ahih manin Mara tamna Siaha District sung bangah zong amau Chin Brotherhood te deih mawk ahih cianga tua dan mahin sandah hong pian lungphona hong nei leh Mizo gam a lawhmang thei ding dinmun hi. Tua ahih manin ah i sanggamte pen nainganzi siam mahmah uh in ah, ahih manin ah a minam uh luangkhawm in ah pangkhawm, hih a movement pi khat uh kipanpih khawm ahih manin ah ei zong mailamah Pasian in thupha pia tei buang ahi teh, Champhai District khawngah mi tampi um i cianga gentehna Tedim Tonzang khawng hong kisimmawh tak cianga hih Mizo gam khawngah Zomi umte na hong panpih a lungphona nei ngam a i kipan khoppih ding thupi mahmah hi. Tun zong MLA Pu Lalte maw taw, CM i advisor khat hi in ah, hih a awm ah i Zogam lan a puan khoh puan tawh koih sitset ahi ve, tua pen zahtak mahmah ka hi ve. Tua banah Professor Lalnilawma, amah zong minister khat hi in ah, tua pan zong a genna ah Zomi Nam Ni khat ah a genna ah i Zomi hihna mah hong gen ahi ve. Tua manin ah hih ngamphuah om pen Mizo gam i tun tak ciangin ah Mizo pau ah ut kei un belh ci keng in, a hiang ei mite pen ciau kan to peuh leng ei i minam gen ngam nawn lo in ah, gen ngam nawn lo in ah, i khuapi tuipi thei gige khawng mawtaw nungzui in ah Mizo pau bek a hong hopih in ah i minam daipih ngam lo e. Tua in ah sanggam laite pha zo lo hi ve. Tulaitak Mizo Assembly sungah pen sanggam Khalkha kampau pen li bang om ahi ve amau. A puan uh amau zuza a ngeina puan uh silh kingkeng lawmte tu sitset lau vet lo ve. Tua hi in ah tua zong Zomi hih mun dangah om zaw deuh ten zong gen ngam lel ni. Kei bang siang gen lian leng Lusei gam i pai tak ciangah amau pen hong theih pen uh pen Paite ahih kei leh Pawi, Pawite pen i sanggamte hi pah. Tua tak ciangin ah Tedim tawmtawm thei, Tahan, Pidawta tua teng bek thei ahi ve. Mizo gam ka pai ciangah amau bang ciah khoi khua ngei ni in ci mawk, ken pen ka khua a man a ka gen tak ciang thei ngei vet keng hong ci e. Tua bang dan, tua ka cihnopna taktak ah ei Zomite zong Mizo gam lut to poh le i hihna kihna khat ngam nawn lo pan a Mizo pen bangbang le nial theih kei ahi zong naingan sia zah ahih kei leh unau khat hihna tawh pen mai et bawl, zol bawl siam ding kisam in ahi zong nang i minam mangthang liang a maizumpih ngam lo a um dundun liang pen hoih nawn sam lo ahih manin ah sanggam laite bang pen CLA way in nasia takin na seppih ahih manin ah sanggamte aw bangbang le 88 ah a taito, Mizo gam ah a taitote le Manipur pan a a pai nidang a Paite Council a kici a kigawm Zomi bup in ah bangbang le Eastern Command zong hong dinpih un la, a Zomi cih limlim zong hong dinpih mai un, mite pen dingkhawm hi cih kizawnzawn lai hang ei guai, tua teng ci ni, sau khai in ah lungdam, lungdam kohna tawh zom ding maw, Pa Zam. Zani tuni a kikhel ngei lo hong cing hong kem vanglian kong biak Topa Pasian, nangmah in minam khat na bawlin a gam a lei ding sehsa in na pia hi. Israel mite mahmah zong Topa nangmah in a mun a gam ding uh na bawlsak a, mite gam Jebus mite umna mun, Kanaan mite umna mun na luahsak a, kote ahih leh Topa ka pu ka pa khang uh panin mite mun le muan luh ding hi loin Topa nong piaksa gam le lei, Zogam leitang a kem zo ding le ka minam sung uah thu le la khatpeuh, gam khatpeuh buaina hangin Topa khat le khat, u khat nau khat, beh khat phung khat, pawlpi khat kisia loin kipumkhatin ka tup ka sawmnate kitelsiampi in, kote kitottotna le kote kilangpanpanna, kote kigensiatna, Topa ko le ko kidona tawh ka naingan zite uh, ka tawlan zite uh gualzawhna ngah lo ding ka hih lam uh mimal kim tungah hong theisak inla, Kha Siangtho in nong makaih tawntung ding utin Jesu na min suang lungdam thu hong kawng vanglianpa Pasian. Amen. Amen, amen. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, Pu Cin. Amen. Lungdam ei, leitung bup a om Zomite, Topan hun pha hong pia hen o. Nipi ni hun nuam na zang tek unla, sun pha, zan pha ci-in ah, cidam in ah maikal, nili ni tak ciangin ah kimu kik ni ei. Topa thupha.